Mreḥba, lɛeslama-k. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Anta kemmini? Oui, nekk d Takersit. Anta kemmini? Nekk. Anɛam, ih. Tameṭṭut n Ḥsen. Ḥṣiɣ, amek i m-qqaren? Ḥaǧ Mṭawes. Ḥaǧ Mṭawes, xyar nnas. Acḥal di leɛmer-im tura? 85, neɣ 84. 85. Labas, ça va. Tazmert akkagi ma tella? Ulac. Tfuk. Ttwaliɣ ara. Wah ma walaɣ kan allen. D awali kan? Ah, sliɣ kan i lemḥessif. I tgecrar amek? Qqurent akk. Wallah. Ah, lqut yugi ad yebli. Acḥal leɛmer-im asmi d-tkecmeḍ ar dagi ɣer yiɣil? Ɛemmi, wwḍeɣ-d llijan ɣer wa. Akka 12 sna i d-ddiɣ, neɣ? Xaṭi a mmi. Ad ilin 20 sna. Allah mbarek. Akka a mmi. Am iniɣ. Asmi, nɛam am lxir. Asmi d-ddiɣ. Dihin deg At Ɛica i d-ruḥeḍ ar da. S wacu i kem-id-wwin? F userdun. F userdun. F userdun. Sidi ḥaca kem-id-irekben. Wiyaḍ akk i ɣef uḍar. Ay, rekben-d Dda Muḥend Aɛrab, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ɣur-i. Wiyaḍ akk i ɣef uḍar i d-ruḥen. Uḍar akk i d-ruḥen. Ihi tkelxeḍ-ten. Ha? Nɛam, tkelxeḍ-ten. Kelxeɣ-ten, ulac akerrus, ɣef uḍar i d-wten awḥaf. Voilà. Mi baqi zzwaǧ, imir d lweqt-nni i yeɛziz uya tura. A tlata yergazen i yuɣen. Allah mbarek. Aḥeqq ar tlata ixxamen i d-ɛedda. Safi, amezwaru-inem, acḥal leɛmer? Amezwaru-nni-inu, rewleɣ-d, ur qqimeɣ ara ɣur-s. Acḥal teqqimeḍ ɣur-s? Wwḍen ara 4 wagguren. Tarewla-agi axaṭer ur tt-tessineḍ ara? Ur ssineɣ ara. Netta d argaz-agi ur t-tessineḍ ara, ɣef wayagi i d-trewleḍ. Ah, ihi. Rewleɣ. Qqleɣ ɣer Ḥura, dinna qqimeɣ aṭas. Tura mi d-tuɣaleḍ, mi d-trewleḍ akken ar uxxam, ur kem-ḥettmen ara at uxxam ad tuɣaleḍ? Yugi baba, deg Bu-Yisfen ttruḥuɣ weḥd-i. Ar At Ɛica. Ar At Ɛica. Yenna-yas, imi ara ugadeɣ ḥedd ad yi-tt-yawin neɣ ad yi-tt-ineɣ, yenna-yas, ruḥet a wladi, yelli mecṭuḥet, kunwi ruḥet ad tzewǧem. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Après tuɣaleḍ ar Ḥura. Ruḥeɣ ɣer Ḥura, qqleɣ-d i Ḥura, qqleɣ-d ar Yiɣil. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ay adra-wagi Bu-Yisfen, iḍfer-ikem-in, yenna-am akka ad d-tuɣaleḍ, neɣ xaṭi? Iḍfer-iyi-n umɣar-nni, yenna-yas ad teqqel, yenna-yas baba, ad t-iṛḥem Ṛebbi, yenna-yas wellah ma teqqel ad teffeɣ. Ruḥeɣ telt merrat neɣ rebɛa merrat weḥd-i. Iwa. Nettekkes yagi tizi-yagi, nnig ufus-a. Iwa. Weḥd-i ttruḥuɣ. Ad kkreɣ kan, ad ruḥeɣ, ad rewleɣ.